Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, on minuto pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang ngunyan para sa aga. Detalles kan bareta. Sinabi kan Department of Health na ang mga bakuna kan AstraZeneca kontra sa COVID-19 na nagkaiguanin issue sa temperatura mantang dadarahon sa kabikolan, dahil man masasayang dalanta pwede pa ining gamiton. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa inspection kan mga eksperto hali mismo sa DOH, World Health Organization, asin UNICEF, nagluwas na ang mga bakuna epektibo asin pwede pang gamiton. Naka-heightened alert status na ngunyan ang Philippine Coast Guard bilang preparasyon sa selebrasyon kan Semana Santa asin summer vacation. Sigun sa pahayag kan PCG, piglansar na ang Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa and Summer Vacation 2021. Sa nasabing programa, sinugo ni PCG Commandant Admiral George Orsabia Jr. sa gabos na opisina kan PCG na magdagdag nin K9 units, medical teams as in deployable response groups o DRGs sa gabos na darakulang doongan as in pier para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero. Pighahandaan man kan PCG ang pag-uli kan mga returning overseas Filipinos o ROFs, authorized persons outside residence o APORs as in iba pang essential na pasahero. Mahigpit man na babantayan kan PCG ang mga pasahero asin mga tauhan kan mga barko kung nasusunod ang ipinapautob na minimum health protocols laban sa COVID-19. Nagpaluwas nin direktiba si Admiral Orsabia na dagdagan ang harbor patrollers as in vessel inspectors para maigot na ipautob ang maritime security as in maritime safety measures sa pakikipagtabangan kan local government units as in iba pang ahensya nin gobyerno. Apwera sa pagmantinir kan health and safety protocols, 24/7 na nakaantabay ang mga lifeguards, rescue equipment as in first aid facilities sa mga major tourist destinations. Miyares nanto, dagdag na bareta ulit dyan sa Luwasi, Luwens, Barsana. Luwens, kamen. Todo inuwa manggiraray ang Philippine Statistics Authority o PSA sa pagparehistro kan mga tao para sa pag-implementar ka National ID System. Ini pagkatapos na manuparang kan DZGB News, digdi sa Barangay Arimbay Covered Court Area na kung saan na pilsis na kondusir ni na siring na bagay kanganin sa gapos sa mga barangay na mga residenteng na text na pwede na sindang magparehistro sa National ID System sa mga manlain-lain na barangay, Arogan, Bigaa, Buyuan, Matanag, Bunga, Mabinit, Bagong Abri, asin iba pang lugar kan Norteng Partikan, Legazpi. Ini man ikinaugma ni Kapitana Janet Bea sa saindang barangay ini na kondusir. Asin saro ini susog sa iya na pinakang saro ini sa iyang onra. Miyares nanto si Hans Galero may dagdagman na istorya. Hans, kamen. Nagpangalo nagunyan ang sanggunian panlalawigan kan albay sa pagkondusir kan sendang mga sesyon regular sa saindang konseho. Ini ang sinabi sa DZGB News ni Vice Governor Attorney Edwin Lagman kung saan naglaugo na sinda sa duwang simanang Lenten break dahilan sa muyaman nindang makapagselebrar ang kada miyembros kan sanggunian panlalawigan kan albay kan Semana Santa. Sangunyan na magpapundugo na ang ururon diskusyon o kung ano pa man ka nagkapira mga lehislasyones dahil nga isa nasambitan ng rason asin sinda mabalik naman sa pagkondusir kan siring na bagay sa maabot na Abril 6, 2021. Kaya dahilan digdi sa maabot man na Abril o kaya Marso 30,
2021 de na sinda magkakondusir in magkakanegosasyon regular alagad nagtaong asigurasyon na Vice Gobernador kan probinsya kan Albay na maski na nga yaon sinda sa Lenten break o kaya Lenten okay ni pagpahingalo nga ni ngunya na panahon kan Semana Santa padagos man giraray ang pagkondusir ninda asin pagpunksyon sa indang mga trabaho. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Mientras tanto, apera sa nainot na 5 mga alkalde na natauan ng show cause order, 7 pang ibang alkalde asin sarong kagawad anaagada ng paliwanag kung nata ta sinda nagpabakuna na mas enot pa kaysa sa mga nasa priority list. Sinabi ni DILG Undersecretary Ipi Mako Densing na sinda nagpadara naman ng show cause order sa 7 alkalde at sinsarong kagawad. Sa ibong nalado, agad maninda ng paliwanag si Alkalde Edwin Olivares kan Parañaque City kung natataan action star na si Mark Anthony Fernandez na bakunana nin AstraZeneca vaccine mantang bakuman ini medical frontliner. Tinutugotan na kan Interagency Task Force na magkaiguan in religious gatherings sa sarong best kada aldaw puon Abril 1 sagkod 4 kan Semana Santa. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, sagkod 10% sa naan capacity sa laog kan mga simbahan. Pagirumdum ni Roque na kaipuhan magsunod sa mga minimum health protocols kontra COVID-19 ang mga masirimba. Sinabi pa ni Roque na kaipuhan na magkaiguan in reservation para masiguro na masusunod ang 10% capacity. Para maiwasan ang pagtiripon-tipon kan mga tawo sa luwas kan simbahan, ipinagbabawal ang paggamit ng audio-video systems sa luwas kan simbahan o venue, mantang iguang misa o worship service. Estriktong lilimiteran ang live singing sa misa asin pig-engganyar ang recorded singing. Para maiwasan ang pagtiripon-tipon kan mga tawo sa luwas kan simbahan, ipinagbabawal ang paggamit kan audio-video systems sa luwas kan simbahan o venue, habang iguang misa o worship service. Hinagad man ang pag-attend sa mga religious activities sa paagi nin man iba-ibang online platforms. Sinugo ang local barangay units asin local units kan Philippine National Police o PNP na ipautob ang mga nasabing protocols. Namundo ang Department of Health sa mga informasyon na may mga opisyalis lokal asin iba pang individual na naglukso sa linya para enot na mabakunahan kontra sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na bako pare-pareho ang pagmati na gusto maprotiran ang mga health workers dalanta sa kada bes o kada doses na nakukuha. Day natatawan ng proteksyon ang mga health workers na iyo ang dapat na enot na mabakunahan kontra sa COVID-19. Idinugang pa man niya na sinda, nagtaon na nin patanid as ininagad man sa mga local health officials na magpaliwanag kung natanatugutan na may mga opisyales lokal as in ibang persona na enot na palugod na nabakunahan kumpara sa mga health workers. Posibleng mapababa pa ang nairerehistrong halangkaw na kaso kan COVID-19 sa nasyon kada aldaw. Katakod ini kan pagsakat sa maabot 8,800 kan bagong kaso nin helang na pigkonsiderar na pinakahalangkaw na nairehistro magpuon kan ipairaro manasyon sa community quarantine kan Marso 2020. Sigun kay dating COVID-19 Task Force Advisor Tony Leachon, kung ipagpapadagos kan gobyerno ang pagbakuna nin daing patod sa laog nin 3 bulan, matatabangan kay ini nasyon na mapababaan na irehistrong bagong kaso. Manto ang pighalimbawa ni Leachon naging diskarte kan Israel kung sa inpuon sa ng Desyembre 2020 ang nasa 9 milyon nang namamanuaan ang nakaresibinin bakuna na makakuanin pag-omaw hali sa international health experts as in organizations. An Israel man ang mantinidong may highest vaccination rate sa bilog na mundo kung sa inpigibo ang pagbakuna kada aldaw sa laog kan bilog na simana. Sa ngunyan, maabot sa 1,525,600 doses kan bakuna ang igwa sa Pilipinas na kulang pa man giraray sa 1.7 milyon na health workers na matatauan kaini. Mientras tanto, sinabi kan Department of Health na sinda naghahanapanin mga healthcare workers na dapat matauanin prioridad para sa COVID-19 vaccination program. Sinabi ni Health Undersecretary
Maria Rosario Vergere na maabot sa 1.8 milyones na healthcare workers ang dapat mabakunahan ni Enot kontra sa siring na helang. Idinugang pa man niya na sinda na ngapudan sa mga gobyerno lokal na hanapon ang natatadang mga healthcare workers na pwedeng mabakunahan kontra sa COVID-19. Papadarahan kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang iba pa mga local chief executives na nagpaka-VIP o very important person as nagsingit sa vaccination program kan gobyerno maski dai kaibahan ang mga ini sa priority list kan gobyerno. Sa iyang pahayag, sinabi ni DILG Undersecretary Epimaco Dancing III na kaibahan sa mga papadaraan ninda nin show cause order ang kadagdagan na 7 alkalde asin sarong konsehal. Ini matapos na magluwas sa indang investigasyon na nakaresibi man ang gad nin bakuna ang mga opisyal. Paliwanag ni Dancing na kinakaipuhan maipaliwanag o ma-justify kan mga opisyal ang rason kan sa indang pagpabakuna. Miyaras na di ba pang detalles kan Bareta? Magkusog na kinestigo ni Senador Panfilo Lacson si Presidential Spokesman Harry Roque sa akusasyon na pamumulitika sa pagbatikos mananangon sa bagulbol na pagbabakuna sa tao kan nagdalangkaw na kaso ng positibo sa COVID-19. Kasabi kini, pinalaga ni Lacson ang naglalakop ng mga ladawan na may mensaheng nagpoporma asin na mumulitika na siya para sa 2022 election. Dalang kini, pinahiro tulos ni Lacson ang sa mga tauan para maisiyan ang mga nasa likod kan pagpapalakop nin mga ladawan na siya nagpoporma na sa 2022 election. Na mantinir ka nasyon ang target na economic growth kaini na 6.5% a pesar kan mga ipinapautob na restrictions dahil sa padagos na epekto kan COVID-19. Sigun kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua, tiwala siyang diit-diit na makakarecover ang nasyon puon kan ipautob ang mga paghigpit kan taon 2020 na dakula ang naging epekto sa ekonomiya. Padagos man napigahagad ka National Economic and Development Authority o NEDA ang pagbukas nin dagos kan ekonomiya ka nasyon kung saan saro ini sa mga departamentong nagkontra na ibalik giraray ang lockdown. Sa ngunyan, base sa record kan NEDA, uminabot na sa 58,000 na katawo ang nadagdag sa 3.2 milyon na nagugutom na Pilipino kung saan 128,500 ang daing trabaho. Miyaras na iba pang detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Namunduan Malacanang na mas diit ang bilang kan mga Pilipino na naugma sa nasyon ngunyan na taon kumpara kan mga kanakaaging taon. Inibase sa informasyon kan World Happiness Report, nasa ika-61 pwesto sana ang Pilipinas ngunyan na taon kumpara sa ika-100 o kaya ika-52 na pwesto kan 2020. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na mamundo nin marahay ang mga Pinoy dalan sa epekto kan COVID-19. Siring man nagilawang pamanggiraray si Roque na mababago pa ang pagiling kan mga Pinoy dalan ta may bakuna na kontra sa COVID-19 ang Pilipinas. Pig-aadala na kan Department of Health o DOH na palawigon ang deadline sa mga ospital para maitudok ang gabos na alokasyon kan COVID-19 vaccine sa inda. Enot kaini, nagtaon in deadline na sagkod Marso 25 si Health Secretary Francisco Duque III para maubos ang gabos na pig-deploy nindang bakuna sa maniba-ibang vaccination sites sa bilog na nasyon. Ang mga dai mauubos na bakuna, kukuhaon nga na kan DOH para itao sa ibang mas nangangaipo arog sa National Capital Region o NCR na may pinakahalangkaw na kaso ng virus infection. Kinumpirmar man kan DOH na kasunod kan ipinaluwas na deadline, nag-itaas ang consumption kan mga bakuna sa vaccination sites. Hali sa 48%, naglangkaw ini sa 62%.
Inakusara ni retiradong Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio si Presidente Rodrigo Duterte na daing sense of urgency sa tahaw kan padagos na presensya kan Chinese vessel harani sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Sa sinabi na kung talagang seryoso ang gobyerno sa siring na bagay, dapat inapudana ni Duterte ang ambassador kan China sa Pilipinas na si Wang Xilan. Asin sinabihan na ini. Idinungan pa ni Carpio na daing pakilabot si Duterte sa isyu maski ang mga ayudante kay ni nagsumiter na nin diplomatic protest as hinagad sa China na tulos na paharalion ang mga barko sa nasabing lugar. Malabong ibalik sa mas mahigpit na Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang National Capital Region o NCR. Inisigun kay Department of the Interior and Local Government o DILG Undersecretary Epimaco Densing III sa tahaw naman kan padagos na pag-itaas kan kaso nin Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa rehiyon. Sigun kay Densing, dahil natukar ang nasabing lakdang sa saindang naging pagtiripon kan Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease o IATF kan Huwebes. Sa girarayman at tinauwanin doon ni Densing na ang lakdang kan gobyerno mabalanse ang pagkakaigwanin maigot na protocols kasabay pa man giraray kan pagbukas nin ekonomiya. Pinapaimbestigaran kan Makabayan Block sa Kamara de Representantes ang padagos na pagtinir kan mga Chinese vessel sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea sa House Resolution 1675 na naisumiter kan Makabayan Block. Hinagad ninda sa House Committee na kondinaron ang paglaog kan mga Chinese vessel sa teritoryo kan Pilipinas asin kasabay kini magkaigwaman nin investigasyon ang House Committee on National Defense and Security. Binatikos man ninda si Presidente Rodrigo Duterte sa kawaranin aksyon kini para maproteran ang interes kan mga parasirang Pinoy sa WPS. Piglinaw ni Senator Pia Cayetano an sa iyang kahagadan, mabakunahan man ang mga empleyado kan Senado asin bakuong na ang mga senador. Sigun kay Cayetano, piglinaw niya ang issue para dai magkaigwanin impresyon ang publiko na gusto kan mga senador na enot mabakunahan. Pighirit man ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri sa Malacanang na magtao sa Senado nin kinakaipuhan na bakuna para dai maatraso ang business legislation. Tinauwanin doon na pwedeng nagigibo kan mga senador an sa indang mga trabaho, alaga da ininda magigibong magpasar kan mga propwestong lay kung waraan sa indang mga empleyado. Sa ngunyan, paralisado ang Senado, mantang tinauwan kay ininin doon na importanteng marhay ang Senado, lalo na ngunyan na nag-aadang-adang na ang budget hearing para sa pondo kan mga ahensya nin gobyerno sa masunod na taon. Nagkapirang aldaw ka naka-lockdown ang Senate building dahil sa nagdadakol na kaso kan paghelang kan mga empleyado kan COVID-19. Naisumiter ni Senador o Senate Minority Leader Franklin Drilon na gibo na krimen ang red tagging. Sa Senate Bill 2121, nagproponer si Drilon na ang red tagging posibleng mapadusahan nin 10 taon na pagkakapreso bilang patanid tanganing mapakaray ang legal gaps masimbagan ang impunity asin ma-institutionalize ang system of accountability. Napapalamandig din ang siseman na mapapatunayan na nagkasala sa red tagging pwedeng mapreso nin sagod 10 taon asin diskwalifikado ng magkapot nin anuman na public office. Palusot asin gibugibong rason sana. Ini ang tinauwanin doon ni Senator Sherwin Gatchalian na pigdadahilan ang pagpapaitaas kan kumpiyansa kan publiko sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 vaccine kan mga alkaldeng nagpabakuna na maski daiman kaibahan sa priority list na makaresibi ka ini. Sigun kay Gatchalian, sa Hulyo pa maabot ang bultong bakuna na pigtagama para sa publiko, kaya dai pa man giraray mababakunahan ang mga ini sa ngunyan. Sinabi niya makiuyam na maaraman na igwang mga artista asin kapwa kaserbisyo publiko ang naenot panyang isalbaraan sa diring buhay kaysa sa mga medical frontliners na mas prioridad sa pagbakuna. Nangapunan si Senador Leila de Lima na magkaigwanin investigasyon sa maiwasan na red tagging asin undue investigation sa mga abogado, huwes asin paratokdo kan mga law enforcement agencies. Siya nagsumiter ng Senate Resolution 689 na may kamauotan na magkaigwa
nin mga lakdang para masiguro ang kaligtasan asin kamugtakan kan mga professionals na nakikipaglaban kontra sa kawaran ni justisya asin pagserbi sa nasyon. Sa sayang resolution, sinabi ni Dilima na may mga insidente ang puntirya kan mga otoridad iyon mga partokdo asin professionals. Hinagad ni na Deputy Speaker asin bayan muna Representative Carlos Izagani Zarate asin ACT Teachers Representative Franz Castro ang pagkondukta nin special audit sa pondo kan MWSS kasunod kan pagbulgar ni agta dumagat leader Marcelino Tena na nagtao ang ahensya nin 20 milyon pesos sa tribo na nagtao nin FPIC kaini. Sigun kay Zarate, garong pahalnas ini na pigagamit ang carrot and stick method. Alagad ipinaliwanag man ni IP leader Thelma Aumentado na ang kwarta parte kan tabang kan MWSS sa tribo na naapektaran kan konstruksyon in saro pang proyekto an Angat Umiray project sa Quezon. Nadagdagan na naman ang bilang kan mga deputy speakers kan Kamara de Representantes. Sa plenary session, si Binyan City Representative Marlene Alonte, iyon napili bilang bagong House Deputy Speaker, mantang sa Quezon City Representative Bong Suntay, napili man bilang bagong House Deputy Majority Leader. Dalang kini, ang total na bilang kan mga Deputy Speaker, minaabot na sa 33. Ang mga deputy speakers, iyon ay kadua sa pinakalangkaw na opisyales kan Kamara de Representantes. Kunda iyan House Speaker, ang saro sa mga deputy speaker, iyo ang mangingenot sa mga pagtiripon. Nagsumitir nin manifestation of intent o participate o kagustuhan na magpartisipar sa eleksyon sa masunod na taon ang Kabataan Party List. Sigun kay Kabataan Party List Representative Sara Elago, isinumitir ninda ini sa Commission on Elections o COMELEC sa paagi kan electronic filing kan Marso 19 asin sa paagi manin career service kan Marso 21. Dagdag pa ni Elago na daininda o daisinda mapapugolan kan anuman na patakot, arog kan diskwalifikasyon asin grabing pag-atake. Katakot ka ini, napodan si Elago sa mga hobenes na magparehistro na para makapagpartisipar sa masunod na eleksyon. Magigiramdoman na bago ini, nagsumitir manin kaparehong kagustuhan ang Gabriela Party List na magpartisipar man sa paabot na perilian. Aprobado na kan Kamara de Representantes sa ikatulo asin final na pagbasa ang propestong lakdang na mapromotir sa paggamit ng digital payments para sa financial transaction sa gobyerno asin gabos na negosyante. Sa botong 201-00, inaprobaran ang House Bill 8992 o ang Promotion of Digital Payments Act na may kamautan na maging fasil asin madali ang transaksyon o kaya pagkakambyo ng goods and services sa paagi ng pagpromotir ng universal, safe asin efficienting paggamit ng electronic mode na may padra ang bayad para sa financial transaction sa gobyerno asin publiko. Kaipuhan kan Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS ang free, prior and informed consent o FPIC kan ano na indigenous groups para mapaunan ang konstruksyon kan 12.2 billion pesos na New Centennial Water Source Kaliwa Dam Project o NCWS KDP na pigpopondohan kan Export-Import Bank of China. Tanganing makua kan MWSS ang permiso kan National Commission on Indigenous Peoples para sa pagpuon kan NCWS KDP, kaipuhan ngo na kaini ang FPIC kan anom na tribo na maaapektaran kan proyekto. Siring man, sinabi ni Agta Dumagat Leader Marcelino Tena na saro sana sa anom na indigenous groups ang nagtaonin FPIC sa MWSS asin sinabing nagresibi ini nin 20 milyon peso na pondo gikan sa ahensya. Ibinulgar ni Tena na sa deliberasyon sa House Committee on Indigenous Cultural Communities and Indigenous Peoples. Sigun kay MWSS Deputy Administrator Leonor Cleofas, na kaipuhan mako akan Project Contactor China Energy Engineering Corporation o CEEC ang gabos na kinakaipuhan na permits asin clearances bago mapuunan ang construction works. Sinabi niyang ang CEEC nagkokondukta pasananin service asin
geological investigation para makabilog nin detailed engineering design para sa dam. Meron natin pinasarnawan kan Kamara de Representantes ang professional lakdang na mataon ng protection sa mga freelance workers. Ang House Bill 887 o Freelance Workers Protection Act nakakuha ng 195 pabor kan mga kongresista sa nasabing professional lakdang kay puan ang kasuratan na kontrata entre kan mga